Cunsillu Comunali de Carbònia. Sa polèmica chi s'est alluta is diis passaus in is arretzas sotzialis intre sustenidoris de su tzentru manca e is de su Movimentu Cincu Steddus asuba 'e s'atopu de is lìnias programàticas copiadas aiant in calecuna manera antitzipau su clima chi ddoi fiat arisera a merì in Cunsillu Comunali intre is diferentis grupus. De subitu sa posta at amostau i dentis, boghendindi unas cantu crìticas asuba 'e su programma pintau de sa sìndigu Paola Massidda. At obertu sa dibata sa cuntzillera Daniela Garau, chi at cuntestau puntu po puntu su programma definendiddu fumosu e sena sustàntzia in prus partis e ponendi in dudas is arresursas, is maneras e is ainas po ddu ponni in atu. Tostau finas s'ex sìndigu Giuseppe Casti chi, che a Garau, at definiu su programma fumu sena sustàntzia e sene coru po su guvernu de sa tzitadi e de su territòriu, unu programma chi, a parri de Casti, promitit totu, finas e cosas no legìtimas. Casti at sighiu arregordendi is segadas mannas a is entis localis e straullendi s'amministratzioni noa asuba 'e sa dificultadi manna chi su Cuntzillu at agatai sighendi cun is fainas de guvernu. S'ex sìndigu at serrau critichendi e mrechendi che a propaganda s'arredùsida de gastus po sa polìtica. Sa cuntzilleri Fantinel puru, de su PD, at criticau a sa sìndigu asuba 'e sa parti chi pertocat s'arredùsida de is gastus po sa polìtica, in particolari po ai nomenau seti assessoris, su màssimu permìtiu de sa lei, e po ai assùmiu a tempus determinau a unu collaboradori in su grupu suu intamis de ddu scerai intre is dipendentis giai presentis in comunu. Fantinel at pediu puru acraradas asuba 'e sa banda industriali, bistu chi su programma non ndi fueddat, aici cumente sa discàrriga noa po is fainas produsidoras de s'indùstria. Sa dibata est acabada cun is fueddus de su cuntzilleri de majoria Mauru Careddu, asuba 'e is problemas tentus in campagna eletorali in is fratzionis e de s'abisòngiu de mudai deretura a su polu industriali de Portuvesme, arrefudendi in partèntzia sa possibilidadi de fraigai un'àtera discàrriga po scabulli problemas sanitàrius in prus a is tzitadinus. Regioni, datus asuba fogus. S'assessori a sa defensa de s'ambienti Donatedda Spano, in s'ora de sa cunferèntzia po s'imprenta tenta arisera a mengianu in Casteddu in sa seu de sa centrali operativa de sa Protetzioni Tzivili, at presentau unu stùdiu fungudu asuba 'e s'eminu de is campagnas contras a su fogu in Sardigna de su millenoixentusetantunu a oi. Sa relata amostat po nai chi in sa temporada millenoixentunorantotu duamillaecuindixi dogna datu asuba 'e sa cantidadi de terra abruxada est in calada, bintotu po centu in mancu po su tanti 'e terra abruxada e trintacuatru po centu in mancu in sa media de mois de terra pertocaus de dogna fogu. Sa Regione Autonoma de Sardigna est ocupada, arregordat Spano, cun otumillaecincuxentus operadoris, doxi elicòterus, tresi Canadair e unu milleduxentus mesus in terra. Is personis mòvias po sa campagna contras a su fogu duamillaesexi ndi lompint de sa Dirigidura Generali de sa Protetzioni Tzivili, de su Corpus Forestali e Billa Ambientali, de s'Agentzia Regionali Forestas, prus centubinti cumpangias barracellaris cun prus de millesetixentu operadoris e unu duamillesexentu voluntàrius chi ndi lompint de centutresi organizatzionis. Su sistema de billa e abistada de is fogus est cumpriu de vedetas fissas e itinerantis, in mesu is centenas de vedetas funt una setantena is operativas binticuatr'oras asuba 'e binticuatru, intamis chi nci apicant noranta is postas po is sexi oras a intre dì. Serrat s'assessora. Cassa sustenìbili. S'oberit cun unu progetu mannu de circa sustenìbili sa faina de is càbudus nous de sa zona venatòria autoguvernada Ìsula de Santu Antiogu. A pustis de is eletzionis po s'arrennovu de su Cuntzillu dirigidori, Su presidenti noeddu Giuanni Frantziscu Agati, in càrriga po is tres annus chi sighint, tirat sa cora po su caminu nou. Su protzessu conca a sa modernizada de is fainas venatòrias est oramai inghitzau, spricat Agati. Sa sustenibilidadi de sa cassa dd'ant arreconnota de pagu finas s'Unioni Europea cun s'intergrupu suu Biodiversidadi, Cassa e Ruralidadi, creau aposta in Brussellas che a trastu de profetu po amparai s'ambienti e sa fàuna, po sustentai is comunidadis ruralis e ingendrai economia de torrai a investì in s'amparu etotu, acrarat su presidenti. At a essi unu traballu longu chi pedit ora programmada e prus che atru cuncordu e cumpartzida cun dònnia istitutzioni e enti scientìficu pertocau. Annotat Agati. Su desafiu nou in segus a is acontèssidas chi ant tocau s'assòtziu is annus passaus est de torrai a furriai firma a sa unidadi de s'assòtziu. Punteus a ndi bogai unu clima nou chi agiudit a cumprì is intentus comunus gràtzias a relatzionis sèrias de cuncàmbiu e interessu a pari, serrat su presidenti. Sgavus obertus in Monte Sirai. Bàsciu proponimentu de su Dipartimentu de Stòria, Scièntzias de s'Òmini e de sa Formatzioni de s'Universidadi de Tàtari, paris a su Comunu de Carbònia e a sa Cooperativa Mediterrànea, mèrculis bintiseti, de is ses e mesu su cantieri s'at a podi abisitai e is archeòlogus giovuneddus chi traballant in sa necròpoli e in sa bidda de època fenìtziu-pùnica ant a mostai is circas in atu e is arrestus agataus. A sa circa in logu pigat parti unu muntoni de studiantis italianus e stràngius. De fundamentu su traballu de sa sotziedadi Ati Ifras e de su professori archeòlogu Miali Guirguis. Cuntzertu de is Tazenda in Carbònia. Sàbudu trinta de custu mesi, in ocasioni de sa manifestada Ospitalidadi e Solidariedadi, su grupu Tazenda at a sonai in Carbònia, in pratza Roma, a partì de noi oras e mesu de a merì, intre is chi cuncordant s'Auser Carbònia paris a sa CGIL Sulcis Igresienti, su Tzentru Servìtzius po su Volontariau Sardigna Solidària, sa Regioni e su Comunu de Carbònia.